Mon andi' nè'mat, la mon bhunga, la mon sossa, jhâ' la Alhamdulillah, è Bherca nèka tabâlik. Mon ruwet, pa' kampong tokang kabbhi. Mon andi' otang, ya Allah, sabellunna kolè' tang otang, Lè'. Bhender? Kèng mon bânnya' pèssèna, adhâghâng, hasèl 50 juta. Ghu bâdâ kasa'an. Adâ', bi' tatangghâ ètanya'aghi, "Ko' dhing-ngèdhing sè ajhuwâlân kakè hasèl kowa, Ka'?" "Yâ, ollè saroko'an." 50 juta saroko'an. Ta' langkong, Ka', mon pas 50 juta èkaroko' kabbhi maghi bibir dhâddhi bâjân. Tabâlik ghulâ bân sampèyan. Bi' syariat, mon andi' nè'mat kabâlâ, mon bânnya' pèssèna papaddhâng. Empèyan mon bânnya' pèssèna, la kabâlâ ka tatangghâ. Kèng carana ngabâlâ bânnya' pèssèna nèka bânnè pas ka orèng. È roma nya' pèssèna, è roma nya' pèssèna. Ajâ nyamana ngonjhâng malèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempatan mangkèn hadir. Ajunan sè molja Kyai Haji Sanusi Ali, ajunan Kyai Haji Abdullah, ajunan Kyai Haji Mansur, Kyai Husaini, ajunan Kyai Haji Ahmad, Kyai Haji Bahari Siman, ajunan Kyai Nasiruddin, ajunan Kyai Mustari, ajunan Kyai Mahrus, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, pemangku Dhisa Kelbung èngghi ka'dinto Bapak Saifuddin Sarjana Hukum, juga turut hadir di tengah-tengah kita Bapak Ahmad Yani selaku pemangku Dhisa Bleteran. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, Bapak Salim sakeluarga, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi al-ihtifal bi Maulidin Nabi sè èrangkep kalabân haul, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, alako to'at, mandhâr bânnè karo è dhunnya, sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan mandhâr pagghuna èpadhâddhi orèng sè salamet tekka hajhât. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on mandhâr sadhâjâ sè hadir, tamaso'a orèng-orèng sè èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'at, sehingga ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddik dâ' ka narakana èpon Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, mangkèn nèka acara duwâ' èpapolong, sèttong acara maulid, nomer duwâ' acara haul. Maulid bân haul nèka dua acara yang berlawanan. Ca'èpon na'-kana' mangkèn kontradiktif. Maulid nèka abahas mas'ala orèng rembi', haul nèka abahas orèng sè sèdhâ. Kan ta' padâ nèka. Sèttonga maulid nèka rembi', haul nèka sèdhâ. Apa-napa sè duwâ' nèka mè' ta' padâ acara nèka, hadirin? Mè' ta' la pas haul kabbhi sakalè. Pengajian umum dalam rangka haul Nabi Muhammad, juga haul Ibu Toya. Umpama. Otabâ obâ ka maulid kabbhi. Acara maulid Nabi Muhammad juga maulid Ibu Toya. Anapa ma' ta' padâ? Seharusnya ini beda. Seharusnya kaulâ bân sampèyan nèka, bâ ma' ta' padâ rè, mè' sèttonga maulid, mè' sèttonga haul. Orèngnga padâ lastarè sèdhâ kabbhi, ènggi. Nabi Muhammad ampon sèdhâ, Ibu Toya ampon sèdhâ. Nabi Muhammad èlahèrraghi, Ibu Toya èlahèrra. Ma' ta' padâ nèka. Mè' Nabi Muhammad maulid, mè' Ibu Toya nèka haul. Anapa mè' ta' haul kabbhi, otabâ maulid kabbhi? Bingong, kan? Ah, mayu molè apa tèmbhâng bingong. Ya, tèmbhâng bingong kon orèng. Sanèka. Èjellassaghi nalè ta' bingong, ghi. Kenapa kok satunya maulid, kok satunya haul? Padahal nèka padâ manossa nèka, Nabi Muhammad manossa, Ibu Toya manossa. Nabi Muhammad ampon wafat, Ibu Toya ampon wafat. Nabi Muhammad lambâ' èlahèrraghi, Ibu Toya èlahèrraghi. Saharusnya padâ, ma' laèn. Sanèka, torè. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti adhâbu dâlem sèttong kètab. È bâkto adhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, anapa Nabi Muhammad nèka mè' tadâ' haulla? Sampèyan ta' kèra mangghi makè nyarè ka Hongkong ta' kèra nemmo haul Nabi Muhammad. Mangkana mangkèn nèka sè haul Ibu Toya, Nabi Muhammad bânnè haul, maulid. Kenapa kok Nabi Muhammad itu maulid, sementara Ibu Toya ka'dinto haul? Anapa? Èdhâbuwâghi sareng Imam Suyuti. Nabi Muhammad itu tidak ada haulnya. Nabi Muhammad itu hanya ada kelahirannya. Apa-napa ma' saka'dinto? Ca'èpon Imam Suyuti, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am, wa wafatahu min a'dhamil masaib, wa hathatis syari'ah ala idharin ni'am, was-sukut, was-sukun alal masaib." Lahèrra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ. Kaulâ bân ajunan nèka èberri' nè'mat nèka bânnya'. Kèng nè'mat sè palèng rajâ nèka bâdâ lèma'. Sèttong, dâri tadâ' pas bâdâ. Nomer duwâ', bâdâna Al-Qur'an. Nomer tello', bâdâna Malaèkat Jibril. Nomer empa', bâdâna aghâma Islam. Nomer lèma', bâdâna Nabi Muhammad. Nè'mat nèka nè'mat sè palèng rajâ sè èbâghi ka manossa. Dâri lèma' nè'mat sè rajâ nèka, sè palèng aghung, sè palèng rajâ dâri sè lèma' nèka èpèlè polè Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ sè èbâghi dâ' kaulâ ajunan. Amin, koyu. Wuh, cengngeng. Mon nemmo orèng ghântheng, palo akèto. Wah, wong kabin sakalè bi' ko'. Hah? Apa kèng ghetton, polana aslina ghânthengan bân sè è HP. Dhâddhi nè'mat sè palèng rajâ sè èbâghi ka rèng Kalbung nèka. Berca. Nah? Nèka bi' dusun Berca. Nah, Berca, bi' kulâ baca Berca. Mon Berca rè pan ta' sè lebbâr Berca. Mon, ya, Berca. Ternyata Berca. Ya kan? Kan kulâ durjan. Durjan ini kan begitu ketur tujan, Bu. Rèng lambâ' kan dâ' iyâ mon nyama-nyamaè, Bu. Arapa ma' nyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Ma' nyamaè bâlijjhâ, marè èbelli' bâjâjâ. Kan dâ' iyâ rèng lambâ'. Èngghi kan? Arapa ma' nyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârungkong. Arapa ma' nyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Pon. Nè'mat sè èbâghi ka rèng berca, berca ghi. Nè'mat sè èbâghi ka rèng berca nèka sè palèng rajâ nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa Nabi Muhammad nèka mè' kabâlâ nè'mat sè palèng rajâ? Anapa mè' Nabi Muhammad nè'mat sè palèng rajâ? Mè' bânnè sè laèn. Perhatikan, Allah adhâbu sanèka. "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Jhâ' sakènga Nabi Muhammad ta' èlahèrraghi, jhâ' sakènga Nabi Muhammad nèka ta' èghâbây bi' Allah, alam bân saèssèna nèka bi' Allah ta' èghâbây. Berca nèka tadâ', Kelbung nèka tadâ', Bhângkalan nèka tadâ', Jhâbâ Tèmor tadâ', Madhurâ tadâ', Indonesia, dhunnya bân saèssèna ta' èghâbây jhâ' sakènga Nabi Muhammad ka'dinto ta' èlahèrraghi. Mangkana lahèrra Nabi Muhammad nèka merupakan nè'mat sè palèng agung, karna sadhâjâ nè'mat sè bâdâ akattèng dâ' kalahèrra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana sholawat ala asyrafil anam kan bâdâ bacaan sanèka. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, ya Nabi, ya Rasul, alaika. Nèka artèna sanèka sholawat nèka. Ya habibi, dhu-bur-lebburan kaulâ, neng-sennengnga atè. Ya Muhammad, Ghustè Nabi Muhammad. Ya arusal khafiqaini. Dhu, manossa sè dhâddhi pangantenna duwâ' alam. Nabi Muhammad nèka dhâddhi pangantenna duwâ' alam, pangantenna alam dhunnya, pangantenna alam. Anapa mè' Nabi Muhammad èkabâlâ panganten? Coba tèngalè è Berca nèka. Mon bâdâ acara manten nèka anto, gara-gara bâdâ manten, bâdâ ko' sapè, bhender? Bâdâ tèttel, bâdâ bâjit, bâdâ dudul, bâdâ polotan, bâdâ ghedhâng. Kèng, meskipun gara-gara mantan bâdâna ko' sapè bân jhâjhân sè man-nyaman, mantan ta' endâ' ka ko' sapè nèka. È dimma bâdâ mantan dhujân ngakan? Adâ' mantan anyar dhujân ngakan, mantan ta' endâ' ka ko' sapè, mantan padahal bâdâna ko' sapè gara-gara mantan. Mantan ta' endâ' ka tèttel, padahal sè bâdâ tèttel gara-gara bâdâ mantan. Anapa mantan nèka mèlo endâ' ka ko' sapè? Karna ka mantan nèka bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng sè anyama ko' sapè nèka. Ah, mè' aghellâ' ka ghellâ'. Mè' èpadâ'aghi bân mantan Nabi Muhammad. Gara-gara Nabi Muhammad, alam bi' Allah èghâbây. Gara-gara Nabi Muhammad, sowarghâ bi' Allah èghâbây. Gara-gara Nabi Muhammad, emmas bi' Allah èghâbây, salaka èghâbây, aèng èghâbây, dhunnya bân saèssèna èghâbây gara-gara Nabi Muhammad èghâbây. Kèng, meskipun dhunnya bân saèssèna èghâbây gara-gara bâdâna Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ta' endâ' ka dhunnya nèka, lho. Nabi Muhammad ta' endâ' ka emmas nèka. Apa-napa mè' ta' endâ'? Karna ka Nabi Muhammad bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng sè anyama dhunnya bân saèssèna nèka. Napa? Ar-Rafiqul A'la, apolong kalabân ajunan Allah Subhanahu. Jelas, jelas, ghi? Jelas. Mangkana, Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ. Sehingga lahirnya Nabi Muhammad ini kelahiran alam dan seisinya. Jhâ' sakènga Nabi Muhammad ta' èlahèrraghi, dhunnya nèka tadâ', hadirin. Mangkana lahirra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ, tadâ' nè'mat sè lebbi rajâ ètèmbhâng kaulâ bân ajunan èberri' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lè, ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti sanèka, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am." He, orèng Berca, lahirra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ. "Wa wafatahu min a'dhamil masaib." Sementara wafatta Nabi Muhammad nèka musibah sè palèng rajâ. Lahirra Nabi Muhammad nè'mat sè palèng rajâ. Wafatta Nabi Muhammad musibah sè palèng rajâ. Wa hathatis syari'ah, bi' aghâma Islam èpakon ala idharin ni'am, mon andi' nè'mat papaddhâng, was-sukut alal masaib, mon andi' musibah jhâ' sa'-kasa'. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, mon andi' nè'mat la kebâ, mon bhunga la kebâ, mon sossa jhâ' la kebâ. Alhamdulillah, è Berca nèka tabâlik. Mon ruwet, pa' kampong tokang kabbhi. Mon andi' otang, "Ya Allah, sabulunna kolè' tang otang, Lè'." Bhender. Kèng mon bânnya' pèssèna, adhâghâng, hasèl 50 juta. Ghu bâdâ kasa'an. Adâ', bi' tatangghâ ètanya'aghi, "Ko' dhing-ngèdhing sè ajhuwâlân kakè hasèl kowa, Ka'?" "Yâ, ollè saroko'an." 50 juta saroko'an. Ta' langkong, Ka', mon pas 50 juta èkaroko' kabbhi maghi bibir dhâddhi bâjân. Tabâlik ghulâ bân sampèyan. Bi' syariat, mon andi' nè'mat kabâlâ, mon bânnya' pèssèna papaddhâng. Empèyan mon bânnya' pèssèna, la kabâlâ ka tatangghâ. Kèng carana ngabâlâ bânnya' pèssèna nèka bânnè pas ka orèng. È roma nya' pèssèna, è roma nya' pèssèna. Ajâ nyamana ngonjhâng malèng. Dâ' remma ngabâlâ nya' pèssèna. Yâ ghi' nga' mangkèn nèka, Pak Salim nèka. Tatangghâ èonjhâng kabbhi bherri' berkat jâ-rajâ dâ'enna. Amin, Bu. Adhu. Padâ iyâ pan kennyang. Sengka sè nyambit. Rèpot manossa nèka, lapar sengka, kennyang sengka. Terros, Bu, terros. Terros, bukka' tello' la, terros. Sakejjhâ' aghi' rembi' kakè. Dhusa napa mè' ghulâ panas bi'-dhibi'? Mon la rajâ dhusa dhi' sè laèn naong panas kadhibi'. Èngghi pas èpaghellâ' bânnè karo orèng, sarong apa sè èbukka' arè? Ènè ghin sambi kèpè' tako' lato-lato. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan mon andi' kabhunga'an, papaddhâng, hadirin. Èberri' sehat, nè'mat, papaddhâng. Carana ibadah, ghibâ berjamaah ka masjid. Sanèka, nèka nyamana papaddhâng nè'mat. Mon sossa, jhâ' sa'-kassa'. Ambu sampo ngupload status nè bânnèyan. Atokar bân lakèna, ya Allah. Rong-sabhârâng. Pas ngupload status, pas atokar bân lakèna. Wanita tidak dicipta dari tulang kepala. Agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Empèyan mon ngupload status sanèka, ètemmo bi' orèng jhâ' kèng atokar bân lakèna. Kalèghung status polè, "Tak pernah kau tersenyum bila di mataku kau anggap." Enga' tang binè rèya. Lanjut. Oh, tuan rumah rèya. Oh, sapora yu, sapora ta' ètemmo. Apa tako' berkat ècondhât marèn. Ya, tuan rumah bebas dâ' remma, apa terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi lahirra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ, karena nè'mat palèng rajâ papaddhâng, rajâ'aghi nga' mangkèn nèka lho. Kaulâ bân sampèyan mangkèn amolod, napa molod? Angabhunga, polana mangkèn nèka èlahèrraghi ajunan Ghustè Nabi Muhammad. Mala kèdhi' tangghâl 12 nèka pas cè' teppa'na ka malem Sennèn. Empèyan sè tapangghi bân malem Sennèn, teppa' ka tangghâl 12, bulânna bulân Molod nèka 7 taon sakalèyan, Ka'. Taon dâteng nè ta' kèra malem Sennèn, malem Salasa taon dâteng nè. Oke. Bâru 7 taon sakalèyan malem Sennèn polè. Mangkana kèdhi', mon ta' kèng cè' odhurra sampèyan, jhâ' sampè' ta' ka masjid. Mon andi' sè èghibâ, ghibâ. Ghibâ ghedhâng. Mola andi' samangka ghibâ samangka, andi' lanas ghibâ lanas. Molèna ngibâ anggur. Kan abâdhâ. Mon sè èghibâ ghedhâng pas molèna ngibâ anggur, jhâ' larangan ollèna sampèyan. Bebas mon tuan rumah la ghellâ'. Mon sè laèn ghighiri soro molè bi' ko' mon tuan rumah. Ah, tako' berkat. Tako' ècondhât berkat dâ' marèna ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lahirra Nabi Muhammad nèka nè'mat, wafatta Nabi Muhammad nèka musibah. Bi' syariat musibah jhâ' sa'-kassa'. Mangkana ta' osa bân ta' ollè abâdâ'aghi acara attas wafatta Nabi Muhammad. Ta' kèra bâdâ haul Nabi Muhammad. Apa-napa? Musibah nèka, hadirin. Masa' musibah pas èrajâ'aghina? Anapa mè' lahir èrajâ'aghi? Nè'mat. Mangkana sè bâdâ Nabi Muhammad nèka coma lahirra, maulidda, tapè tadâ' haulla. Bhidhâ kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan sè bâdâ nèka haulla. Lahirra bhunten. Kaulâ bân sampèyan lahirra maghi bâdâ nèka bânnè maulid, milad. Milad nèka ulang tahun. Happy birthday to you, sè jârèya. Itu namanya milad. Milad itu ulang tahun. Ulang tahun nèka mètong omor èbitong dâri rembi'. Mangkana ulang tahun nèka saratta orèngnga kodhu odi'. Mon orèngnga matè, ulang tahunna marè. Dimma bâdâ ulang tahunna pagghun bâdâ orèngnga maghi matè? Adâ'. Nabi Muhammad jasadda ampon wafat, tapè maghi jasadda ampon wafat Nabi Muhammad ka'dinto pagghun diperingati tiap tahun maulidnya, mandhâr molodna kaulâ ajunan sareng Allah ètarèma'a. Dhâr ètarèma'a. Empèyan sè amolodtan, deh, empèyan sè amolodtan, budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Mangkana rèng Madhurâ nèka luar biasa, kalo' padâ bân orèng laèn. Sampèyan torè man-kaman, ta' kèra bâdâ orèng nèka padâ bân rèng Madhurâ nèka. Sè nomer sèttong, Madhurâ nèka bân taon amolod. È tempat-tempat laèn bâdâ molodhân, tapè lo' padâ bân rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka kan perroma amolod, perroma ghi. Wah, nèka mala Madhurâ nèka berkat adâ' jâ-rajâ èbhândhing rèng Madhurâ. Wah, èberri' bakul tu ngèdhângnga. Bhender. Kaulâ mangghi è Facebook bâdâ molodhân, pas èberri'i jhâm potè tu ngèdhângan. La kaulâ sè mèkkèr mèlo atamanco' ajâm. Bâdâ, Bu. Onjhâ' mon ta' rèng Madhurâ ca'na kaulâ. Bâdâ berkat palèng pèkol dâgâl buwâ ghentang, ta' rèng Madhurâ. Èngghi. Nè, hebat rèng Madhurâ. Sè nomer duwâ', rèng Madhurâ nèka hebatta kompak. Mon bâdâ pa-napa, sè pentèng atotoran ètolongè. Ta' ghin bâjâr Madhurâ. Empèyan mon terro onènga Sorbhâjâ. Sorbhâjâ nèka mon ta' èbâjâr, semuanya pakai jasa. Napa-napa polè kèng pas andi' acara bhâreng kalakowan rajâ. Ojhân di mobil entara ka roma. Bâdâ jasa payung. Nèka ghin majâr kan 5.000. Kèng ngampong pajung sakejjhâ', ro. Apana polè pas sampè' matè Sorbhâjâ, pas ngobhurraghina Sorbhâjâ. Sampèyan matè Sorbhâjâ, terro èkobhurraghina Sorbhâjâ. Nangghing mellè tana kobhurân, Ka', satengnga kalè 2 mèter kassa' è Sorbhâjâ, untuk kelas menengah, nèka arghâna 3 juta, 4 juta. Satengnga mèter kalè 2 mèter, kobhurân kassa'. 3 juta è Sorbhâjâ. Mon èberca rè, kor la ghellem matè empèyan, Ka'. Bâtanggi. Makè mènta'a duwâ' èberri' kobhurân empèyan. Gratis. Ongghuwân. È Sorbhâjâ nèka, hadirin, kobhurânna nangghing mellè. Jasa ghâli kobhur majâr laèn, tokang kalèna nangghing bâjâr laèn. Mon ta' èkalè, mon ta' èbâjâr, ta' èkalè. Èberca nè kor la atotoran, kor la èkèdhing berta ta' ghin soro, ngalè dhibi' orèng. Bhender? Dâ' iyâ rèng Madhurâ rè. Nangghing ghâji, ta' osa, mon urusan coba ta' osa bâjâr. Pala bâdâ kopi, angka'è kopi, pala bâdâ roko', angka'è roko'. Mon pas sampè' èroko'è bânnè kopi, nangghing lang-lang. Mon ta' èlang-lang, èpadhâddhi sombher, èpadhâddhi somor kobhurân. Mon ta' tèghâ ta' nèng kalowar sè ngalèya, temmo la 8 mèter ka dâlem mon sampè' paè. Nèka rèng Madhurâ. Tiap sèttong roma andi' sèttong langghâr, dimma mon bânnè rèng Madhurâ sè andi' sèttong langghâr tiap sèttong roma. Tèngghu, ta' osa Sorbhâjâ, è Mekkah. È Mekkah nèka kan la pusat Islam. È dimma makè è Mekkah bâreng andi' langghâr tong ngèdhâng. Jhâ' karo è Madhurâ berca rè sè andi' langghâr tong ngèdhâng. Èkalbung rè tong roma, tong langghâr, tong roma, tong langghâr. Tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga lajângan. Ya, sè pentèng la andi' langghâr ghâllu, Ka'. Barokah, pas Madhurâ nèka polè, hadirin. Makè la koca' bhâjingan, mon ka Habib tako', mon ka ulama hormat. Ta' Madhurâ sè nèka. Èngghi, kan? È Madhurâ nèka malèng, mon ka kotak amal masjid. È Madhurâ nèka mon ka kotak amal masjid, ta' ngèco', Ka'. Èkala' pèssèna bâriyâ. È dimma sè bâdâ ngèco' kotak amal masjid dinna' malèng? Enjâ' èpabâli polè mon kotak kajhuwâ. Lha kan lumayan ta' marèpot ka panitiana masjid mon sanèka. Wah, hahaha, kok. Wah, molodhân bân taon. Empèyan nè budiyân sè amolodhân, nè bhâkal salamet kabbhi. Jhâ' karo amin amolodhân. Makè la amin mon ta' amolod. Kèng sanèka, ta' langkong ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Molodhân nèka ta' wajib, Ka'. Molodhân nèka ta' wajib, èngghi? Kèng mon bisa, jhâ' sampè' ta' amolod. Kèng mon ta' mampu, jhâ' sampè' aotang, sampèyan. Tako' dhâggi' marè amolod tan ruwet bi' sè majârâ otang ajâ. Pala ta' mampu ta' osa amolod. Èngghi, tèngghâl jhâ' jâ-ngajâ. Kèng mon bisa makènè'-kènè' torè amolod. Mas'ala kènè' rajâna amolod tergantung kamampuan. Mampu èparajâ nga' Pa' Salim mangkèn, parajâ èyatorè. Ta' mampu èparajâ, dinah ngonjhâng 50 orèng. Ta' mampu 50, ngonjhâng 20 orèng. Ta' mampu 20, 10 orèng ta' napa amolodhân. 10 ta' mampu, kè' engko' mon kalèma macem biyasa'a. Kalèma orèng ta' napa amolodhân, la ngonjhâng èpar, ponakan, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Enten ongghuwân, dhika ongghuwân. Dhâddhi, sampèyan jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ marghâna toro' amolod, napa sampè' tang-taotang, jhâ' sampè' tang-taotang. Mampu sakonè', sakonè' dhiddhi'. Mon sampèyan pas adhâbu, "Tapè kan ta' nyaman mon pas tang undangan ta' dâpa' ka San Tèmor, jhâ' dissa dâpa' dâna'." Molodhân nèka bânnè onto' ghâbây rop-poropbhân, hadirin. Orèng sè mampu dâpa' ngonjhâng sampèyan lè èpadâpa'. Sampèyan pola ta' mampu ngonjhâng orèng, èpadâremma'a. Jhâ' rèng ta' mampu. Mon sampèyan pas adhâbu, "Yâ, dâ' remma sè èkarasana bi' tatangghâ." Mon abahas kandhâna orèng, sampèyan alakowan apa bhâ ta' kèra aman dhi kandhâna tatangghâ, Ka'? Mon pas ngèdingngaghi kandhâna tatangghâ ta' ollè alako ponapa sampèyan? Adâ' orèng sè lo' èrasanè rèng laèn, bâdâ orèng sè lo' èrasanè rèng laèn? Adâ', ta' osa wet-ruwet sampèyan. Tapè bi' tatangghâ tako' èkoca' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Jhâ' wet-ruwet, tèngghâl tatangghâ kandhâ'ân apa bhâ jhâ' dhing-kèdhingngaghi. Jhâ' ta' kèra ngalto' èlong ghulâ bân sampèyan èkandhâ bi' tatangghâ. Tangghâ, Bu. Ghulâ bân sampèyan ta' osa pas jâ-ngajâ ma' lè cocok kabbhi ka tatangghâ, ta' kèra cocok kabbhi, Ka'. Alakowan apa pagghun bâdâ tatangghâ sè bâji'? Pagghun, ta' bisa. Mangkana ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Sampèyan lakona teppa' bân sala bânnè tergantung lakona sampèyan, tergantung atèna sè anilai. Mon sè anilai nèka atèna bâji' ka sampèyan, makè bhendher sala kabbhi. Bhendher? Kèng mon sè anilai teppa' ka sè nèser ka sampèyan, makè lakona sampèyan sala, pagghun èbhilâ. "Imshi fi tariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha." La ajhâlân è jhâlân Allah. Orèng bâji', orèng senneng, emang ghuwâ pèkkèrin dâ' iyâ. Ghi' èsoro senneng kabbhi, ta' bisa orèng rèya. Èro bâji' kabbhi, ta' kèra. Pagghun bâdâ sè bâji', pagghun bâdâ sè senneng. Kholil Yasin acarama nyangghu senneng kabbhi orèng. Bânnya' sè bâji', Bu. Jhâ' mangkèn acarama serba lopot, acarama serius. Naraka jahannam, èdina'aghi molè. Mè' molè, Ka', apa, Cong, anyar dâpa' la èobbhârâ. Acarama aghâjâ nga' Kholil Yasin rèya. Pan molè pas ngoca', "Mè' ta' ngojhâng sokkor bhâi." Acarama sambi anyanyi. Ngoca' molèna, "Nga' Halili yâ, ko'." Ta' kèra cocok kabbhi, ta'. Nyoman ghulâ ta' wet-ruwet, ghulâ sè pentèng la apidato, la madâpa'a hokom. Orèng sè mèrengngaghi senneng ta' senneng, ampon kasokanna sampèyan. Sampèyan senneng kasokan ngonjhâng, yâ atorè ngonjhâng. Sampèyan ta' senneng, yâ masa' ta' èonjhânga, Ka', èngghi. Engko' ta' nèser mon ta' èonjhâng. Yâ ghulâ ngala' derrep ta' bisa, Ka', èngghi. An tello' bâji' kabbhi, ta'. Mangkana jhâ' wet-ruwet, Bu. Tèghâl, lambâ' Imam Lukman Hakim toman adhâbu ka pottrana, "Cong, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi kandhâna orèng. Jhâ' ngarep tatangghâ cocok kabbhi. Kakè alakowa apa bhâi ka tatangghâ pagghun bâdâ sè ta' cocok." Dhâbuna Lukman Hakim, "Alakowa apa bhâi, pabhendherri lakona kakè. Pagghun bâdâ orèng sè ta' cocok." Ta' parcajâ ca'na Imam Lukman Hakim. Mon ta' parcajâ, mayu noro' engko'. Imam Lukman Hakim ngala' jhârân, pas èajhâk ajhâlân ka tèmor kanto nèka. Jhâlân ka tèmor, jhârân ètonton. Tatangghâ pas ngoca', "Anèng ngèbâ jhârân, anèng ètonton." Imam Lukman dhâbu, "Dâ' remma, Cong, ta' la lopot, Cong." Ongghâ kakè, Cong, ongghâ pottrana Imam Lukman Hakim nonton. Terros jhâlân ka tèmor, èkoca' bi' sè tèmoran, "Oh, teppa' kana' poto pappa'an ta' kaè, jiyâ." Ta' nga' jiyâ na' poto mon ta' èpangajhi, jhâ' rèngan bân dhibi' nompa' è attas bapa'na sè èpanonton nèko. Sala polè, Cong. Toron, Cong, ko' sè nompa'a, Cong. Ongghâ Lukman Hakim pottrana sè nonton, jhâlân ka tèmor. Dâpa' ka tèmor èkoca' bi' orèng, "Abu, kèng pas teppa' ka rèng towa nga' apa, jiyâ? Pas ana'na ètorot è bâbâ bân dhibi' nompa' kadhibi', mè' pas dâ' iyâ." Sala polè, Cong. Ongghâ dâ' enna', Cong, mayu, Cong, ongghâ kabbhi, Cong, ongghâ kabbhi. Lukman Hakim ongghâ, pottrana ongghâ, jhâlân ka tèmor. Para' dâpa' ka partellon ka tèmor, ngoca' orèng, "Adhu, dâ' otekka ngara, jhâ' la jhârân nga' jiyâ tompa' è kaduwâ iyâ, ko'." Sala polè, na'. Mayu, Cong, nyarè ghâlâ bâ pèkol jhârânna rè. Sampèyan makè alako apa pagghun sala ka orèng, Ka'? Sala jhâ' mon ghi' bhuru kassa'. "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainus sukhti tubdil masawiya." Bhendher bân salana lakona sampèyan. Bânnè tergantung lakona, tergantung atèna sè anilai. Mon bâji', makè lakowan apa sampèyan pagghun sala ka orèng bâji' nèka. Sala. Oh. Sampèyan abhâjâng ka masjid, èkoca', "Yâ, pèlè, kèng matowa rukuna sè anyar." Lopot. Neng-enneng è bengkona, ta' toman ka masjid, dan. "Ajo, Lè', ghu toman ka masjid sakalè, Lè'. Ngara' dântè' kapan matè mayyit ka masjid." Sala polè. Tangghâ. Sampèyan andi' emmas èangghuy, "Jo, Lè', adhir. Tako' ta' ètemmo jhâ' ngangghuy." Sampèyan andi' emmas, ta' èangghuy, pas èsabâ'. Adhu. Ta', wis tako' èpènthong bi' arè kan. Grupna bahaya kabbhi arè kan. Anèka mon soro ajâgâ tatangghâ, arè, arè. Arè, arè, arè. Arè, arè. Bahaya. Ghu-lagghu kapan molod tangghâl-tangghâl saghâmè, adhu ghu ta' adâ' yâ, rè. Apa, yu? Karè kapètto sè ghi' ta' amolod. Sampèyan mon terro tao sapan sè ghi' la amolod, tanya'aghi ka rèya. Èbitong bâddhâna berkat, ya. Sè pas rèng lakè' pas dhâddhi jung-kejjungan ta' marghâna rèya. Sè lakè' pas dâteng ka onjhângan, jhâ' pas dhuli, "Dâ' enna', dâ' enna', Cong, dâ' enna', dâ' enna'." Enjâ' bânnè kèng ngala', jhâ' li-ghuli. Pas èbitong, tung, duwâ', tello'. Bârna pètto' jhâjhânna, Ka', èko. Bâri' 11, èko. Cambu, cambu dâjâ'ân, Bu. Jhubâ'. Cambu adâ' bhidhâ'aghi berkaddhâ orèng, ta' ollè. Bi-lebbi ka onjhângan cambu adâ' bhidhâ'aghi orèng. Nabi Muhammad nèka dâ' remma Nabi Muhammad, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Nabi Muhammad mon èonjhâng orèng malarat, dhuli mangkat. Nabi Muhammad mon èonjhâng orèng mèskèn, dhuli entar. Persis rèng Kelbung rè, Ka'. Mon sè amolotan teppa' ka sè malarat, pas ana'na sè èrontar. Kakè, Cong, ka onjhângan kaosan lao'. Kakè, Pa'. Engko' kennyang. Adhu, mon sè amolotan teppa' ka sè soghi. Jhâ' onjhângan kol 2, kol 3 la asèla. Jhâ' onjhângan 250 sè hadir 400, mara. Bâdâ apa bhârâng sè kaonjhângan. Tèghâna ghin bherri' kupon. Jhâ' kol 12 bi' binèna la èjâgâi, jâgâ. Kon ka' towan. Apa lè? È dissa biyasana matta'a. Empèyan ta' osa akopa', sè èkoca' rè sampèyan, Bu. Ma' ta' totodus. Sè èkoca' sampèyan ta' akopa' dhibi'. Nèka nyamana mengopa'i diri sendiri. Matta'an. Ah, ghâgghâr matta'anna tèghâ. Lakèna dâteng ollè berkat, ya Allah. Kalagghuna ka pasar, dhâddhi sapasar sè èkakandhâ. "Lè', kon ka' towan rajâ'ân taon sabbhân nèko." "Arapa, Bu'?" "Haram satèya dâ' nya' lettèk kaè." Bâdâ, bâdâ. Oh, berarti rèng dinna' la kèra rèya. La torot dinna'. Bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Mè' ta' ngonjhâng sè lem-kalem, sè mes-lemes rowa. Jhâ' lè temmo ko' makènè'-kènè' ghârrâ. Bah. Ngèrèng bâlâ, bât. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Beri kennengngan, beri kennengngan, Mbak, nèka, beri kennengngan. Nah. Pon, sè bisa amolot torè amolotan nèka. Tapè jhâ' jung-ejjungan, molotan nèka bânnè untuk tatangghâ. Jhâ' maèn nas-panasan. Molodhân nèka ibadah. Mampu èparajâ, torè èparajâ. Ta' mampu èparajâ, jhâ' samaksa. Ngala' sabisana bhâi. Jelas, jelas. Jhâ' potong pètongan jhâjhân. Ambuwi kan satèya, ambuwi la. Jhâ' bhândhing-bhândhingan berkat. Apa? Ngajhi ya, Ka'. Bâdâ rèng penceramah pas èco-koco è bâbâ mon bânnè èberca. Manis beliau teke. Ih, sebel deh. Hah? Andi' abâ' ta' èkabâlâ abâ' ghellâ' kakè, yu. Oh, cè' èkabâlâ abâ' ghellâ' ko' ta' osa acara majâng-lanjhâng langsung nyanyi ko'. Temmo dâ' iyâ ngèbâ flash disk bâ' ghellâ' ko' ta' osa acara. Nyanyi. Nyanyi napa? Oh, mayu, yu, kala' HP-na rekam kabbhi. La, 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 la. La, la. Ya, la. Gitu. Mèyan teman mangghi bâdâ ceramah di bâbâ soro nyanyi, Ka'. Karo kèngèng berca sè nemmo. Nglebur kèhè ko. Arè molodhân, mon molodhân jhâ' pas nyanyi India, dhi, Bu. Anyanyi makè anyanyi sè bâdâ kaètanna bân Nabi Muhammad kassa' ghi. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Dâ' iyâ, ro? Otabâ sè dâ' iyâ rowa. Mari, oh mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari. Pon, ter bisa amolodhân kabbhi, ngghi? Ter bisa amolodhân kabbhi, amin. Hadirin, orang yang bermaulid pertama kali itu namanya Abu Lahab. Orèng sè amolodhân dâ'-adâ' nèka nyamana Abu Lahab. Onèng Abu Lahab? Hah? Abu Lahab? Lè, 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 lè. Lè, ka Abu Lahab tao nè? Oh, ya padâ èngghi. Ya, iyâ, ta' nyoko ghulâ, Pak, sakanca'an. Bân pas mènta nomer WA-na, dâ' ghi. Orèng sè amolodhân dâ'-adâ' nèka nyamana Abu Lahab, hadirin. Abu Lahab, napa molod? Molodhân nèka angabhunga dâ' kalahèran Nabi Muhammad. Èbâdâ'aghi acara untuk nunju'aghi perasaan bhunga nèka. Orang yang bahagia atas lahirnya Nabi Muhammad itu Abu Lahab pertama kali. Ketika Suwaibah melapor kepada Abu Lahab, "Tuan, Nyai Aminah sudah lahir, Tuan. Nyai Aminah lahir." Ètanya'aghi bi' Abu Lahab, "Sudah lahir, Suwaibah?" "Iya, Tuan." "Bayinya berubah?" Berubah, sanèka. Lakè' apa binè' dâ' iyâ? Berubah. Èngghi kan berubah, ghi. Bahasa Indonesiana berubah apa? Iya, berubah. Bayinya, kan rèng Mekkah nèka ta' endâ' ana' binè'. Ta' endâ', mon ana' binè' èangghep cacat, èangghep bengkes, karena kabilah-kabilah molja Quraisy nèka. Dhâddhi ta' endâ' ana' binè'. Mon binè' kodhu di luar, mon Quraisy ta' ollè andi' ana' binè'. Tanya'aghi, "Lakè' apa binè'?" "Lakè', Tuan." Bu, èkabâlâ lakè' ghâjâ' bhunga Abu Lahab. Kalowar dâri romana. Alèng-lèng berka' è Ka'bah nèka sambi aget-joget, sambi anyi-nyanyian. Mongko ngènè kodi. Ta' parcajâ, endheng dinna' menapa. Bajing kok. Abu Lahab nèka sambi aget-joget, sambi anyi-nyanyi è Ka'bah nèka. Sakèng dâri bhungana. Kakè mardhika, Suwaibah, kakè mardhika, kakè mardhika. Suwaibah ghârâ-ghârâ èmardhika'aghi nèka, hadirin, abâli polè ka dhâlemma Nyai Aminah, sampè' Nabi Muhammad nyoso ka Siti Suwaibah. Nabi Muhammad sabellum nyoso ka Siti Halimatus Sa'diyah, sempat nyoso ka Siti Suwaibah, budhâk binèna Abu Lahab. Èpakowa dhâbuna Imam Suyuti, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil isnain." Abu Lahab polana senneng dâ' lahèrra Nabi Muhammad, bân malem Sennèn, bân arè Sennèn, sèksana Abu Lahab è naraka prèi maso' Salasa. Prèi. Ma' bisa prèi. Polana toman senneng dâ' lahèrra Nabi Muhammad. Mon Abu Lahab sè kafir saos polana toman senneng bâkto lahèrra Nabi Muhammad, bân malem Sennèn è naraka èpaprèi, pas dâ' remma orèng kelbung sè Islam nèka, hadirin, pas ta' salametta. Jhâ' kobâtèr. Kor amolodhân sampèyan, ta' kèra burung budiyân bhâkal èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafaat. Ter bisa amolod. Pon. Dhâddhi, anapa Nabi Muhammad mè' tadâ' haula? Ya. Pon. Langsung ngelang lah. Soalla wafatta Nabi Muhammad nèka musibah sè palèng, anapa Nabi Muhammad nèka mè' bâdâ maulidda? Soalla lahèrra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ. Hadirin, sakèng dhâri rajâna nè'mat kaulâ bân ajunan èberri' Nabi Muhammad, sakèng dhâri agungnga Nabi Muhammad, sakèng dhâri moljâna Nabi Muhammad, sampè' orèng kelbung nèka ta' padâ bân orèng-orèng sabellumma Nabi Muhammad. Orèng kelbung ommat Nabi Muhammad nèka istimewa, ta' padâ bân ommaddhâ Nabi Nuh, ta' padâ bân ommaddhâ Nabi Musa, ta' padâ bân ommaddhâ Nabi Idris, ta' padâ bân ommaddhâ Nabi Hud. Ommat Nabi Muhammad nèka akèttèng dâ' kamoljâ'ânna Nabi Muhammad èpalaèn bi' Allah. Amin, Allahumma. Napana sè èpalaèn? Perhatikan. Bani Isra'il, Bani Isra'il nèka mon kalambhi teppa'na najjhis, nèka èkombâ ta' soccè. Kodhu ketthok. Ommat-ommat lambâ' syari'addhâ. Mon kalambhi teppa'na najjhis, nèka ta' bisa èkombâ. Èkombâ bân aèng ta' soccè, tapè kodhu ketthok. Ghulâ bân ajunan, kalambhi teppa'na najjhis, nèka ta' osa ketthok, tapè èkombâ. Ta' ènggi? Hadirin, mungkin ghulâ bân sampèyan mon mèkkèr kalambhi kodhu ketthok nèka ta' berrâ'. Al-Mukarramah rè kalambhina bâdâ sajuta'an nèka. Karna mon rèng binè' nèka bur-leburna kalambhi. Nèka polana koca' kaulâ mennang mangkèn ka' kanto molaè ghellâ' ghi' lagghu la èsetrika kalambhina. Jhâ' ngalèng. Marè setrika pas èoddhiyaghi dâ' luma. Ta' iyâ, Bu'. Ghunèng bâlâi. Ta' mon tang kanca rèya sabiyasa. Tegghu' ghu ta' padâ bân sè neggu' mik. Kan tar-lattar kalambhina rè. Ta' cocok bân bârnana koccana, kan? Ta' cocok koccana celleng kalambhina bârna apa. Mon nèka kan mèjjhis, Ka'. Mon kodhungnga celleng, kalambhina celleng. Mon di attas celleng, ka bâbâ celleng. Ka dâlem celleng. Kalambhi. Hahu, hahu. Mèjjhis mon nèka. Setel, kodhu bâdâ setel la, ro, la. Mon ghulâ bân sampèyan kan enten. Iyâ, kocca' ghulâ maènna ta' salèn, kan. Iyâ, kocca' ghulâ bân sampèyan iyâ ta' salèn ghân 3 taon. Ènggi. Kocca' celleng. Dimma toman salèn? Jhâ' padâ bân sè neggu' mik rè. Mon kotor, ghuwi kombâ jhâ' èseltè'. Èghibâ audhu' bâcca, teppa'na bâcca, pas mèra ghir-pèngghirra. Bânnè mellè, èbâlik. Celleng polè. Mon tang kanca rè enjâ' kalambhi, dhâddhi makè la pas bi' najjhis. Ompamana ghin ketthok, lo' patè kèr-pèkkèran kèng mon rèya rè. Kalambhina rang-larang pas ghin ketthok, ta' kèra ghellem. Syariat Nabi Muhammad ghâmpang, hadirin. Mon kalambhi teppa'na najjhis, ta' osa ketthok, tapè cokop tung nèka. Nomer 2, napa bhidhâna ommat mangkèn bân ommat lambâ'? Ommat lambâ' nèka ibâdâna berrâ', ommat Nabi Muhammad nèka ibâdâna dhâmmang. Lambâ' nèka ommat Nabi Mosa abhâjâng saarè samalem 50 kalè. Rèng bherca nèka pas abhâjâng 50 kalè, bilâ sè manjâ'? Ghulâ bân sampèyan abhâjâng nèng lèma kalè. Lambâ' nèka apasa kèng pasana ta' padâ bân ghulâ sampèyan. Lambâ' nèka apasa sabulân, abhuka sabulân, apasa sabulân, abhuka sabulân. Mala bâdâ sè apasa saarè, abhuka saarè, apasa saarè, abhuka saarè. Ommat Nabbhi Muhammad apasa sabulân, 11 bulân abhuka kaulâ bân sampèyan. Sabulân sè apasa, 11 bulân sè pèrèi, Ka'. Anèka ghi' aserro. Kapan lân Rebbâ tangghâl 25 ro? Lè ma' rèya ghi' pasa'an, Ka', iyâ. Ta' iyâ, Na'. Ko' mon nasè' nomer 7, kopi bân roko' sè èkatèla' ka adâ'. Jhâ' ghi' lo' apasa la mèkkèr sè aroko'a. Bhender, bhender. Ghânjhârânna ommat lambâ' nèka bân mangkèn nèka ta' padâ. Lambâ' nèka mon ibâdâ sakalèyan èghânjhâr sèttong. Kaulâ bân sampèyan ibâdâ sakalèyan èghânjhâr 10. Mangkana makè sampèyan nèka dhi-budhi bâdâ è dhunnya, dâ'-adâ' maso' sowarghâ. Anapa? Ghânjhârânna sampèyan bânnya', Ka'. Sè la ètèkèl 10, paghi' èberri' sèttong bulân, sè nyamana Ramadan. È Ramadan nèka ghânjhârân bânnè ètèkèl 10, tapè ètèkèl 1000. Al hasanatu fihi bi alfi hasanatin fi ma siwah. Hatam Qur'an sakalèyan è Ramadan, padâ bân hatam Qur'an 1000 kalè. Maca istighfar sakalèyan è bulân Ramadan, padâ bân maca istighfar 1000 kalè. Sadhâjâ ghânjhârân ètèkèl 1000 è bulân Ramadan. Sala ghânjhârân è Ramadan ètèkèl 1000, pas è Ramadan ghi' èberri'i sèttong malem, sè nyamana malem Lailatul Qadar. È malem Lailatul Qadar nèka bânnè ètèkèl 1000 kalè, ètèkèl 1000 bulân. Bârâmpa 1000 bulân nèka? 83 taon 4 bulân. Sèra orèng sè atarawi malem Lailatul Qadar, padâ bân atarawi 83 taon. Tangghâl sanapa Lailatul Qadar? Ta' èkabâlâ, mon èkabâlâ karo atarawi Lailatul Qadar, sampèyan. Anapa atarawi bân malem, mon samalem la 83 taon? Kèng sèra orèng kalbung sè atarawi bân malem ta' toman prèi, sala sèttongnga bâdâ sè teppa' ka malem Lailatul Qadar. Kèng bi' Nabbhi Muhammad èpakonsen dhemmi, Lailatul Qadar nèka tangghâl 21 ka budi. "Taharrau Lailatal Qadr fi asyril awakhir min Ramadan." Sèn dhemmi Lailatul Qadar nèka tangghâl 21 ka budi. Mangkana Nabbhi Muhammad, mon la maso' tangghâl 21, sadda mi'zarahu, sarongnga èpasekken Nabbhi Muhammad. Maksodda sarongnga èpasekken, ca'èpon ulama, Nabbhi Muhammad mon tangghâl 21 sampè' katellasan, ta' asarèn è compo' ka masjid samalem bhenteng. Lo' asarèn bân rajina. La, ta' asarèn bân rajina nèka èkoca' sadda mi'zarahu, sarongnga èpasekken. Empèyan jhâ' sala paham. Salèkoran kana' pasekken sarongnga. Makè sarongnga sekken mon sè lebbhâr èbukka'. Merrè. Sè maksod, hahu-hahu ma' neng-enneng pentong sakalè bukka' kemarin, yu. Sè èkoca' masekken sarong nèka artèna ta' asarèn bân rajina. Empèyan dina makè sarongnga lorga sè penteng ka masjid nèka nyamana èkoca' masekken sarong. Makè sarongnga sekken makè èkatèmangè. Mangkana orèng Kelbung nèka, mon malem 21 ghu ta' bahas sedekah, kan? Terater, kan? Anapa ma' terater? Apa rè, Bi'? Maleman. Apa maleman? Ya, malem Lailatul Qadaran, jiyâ polana asadekah è malem nèka padâ bân asadekah 83 taon. Tangghâl 25 ngèrèm polè. Polana ko' ajâm la marè tangghâl 21, tangghâl 25 ngèrèm polotan. Apa polè, Bi'? Maleman polè, na', maleman 25. Ma' ngèrèm polè? Ya, tako' Lailatul Qadar satèya, tako' bânnè 21, kan rèya sè teppa'. Polotan. Malem 27, ngèrèm polè. Apa polè ma' la bâdâ, Bi'? Ya, maleman polè, na'. Tako' sè bâri' lopot pola arèya sè teppa'. Enjâ' ma' la bâdâ sè èkèrèmmaghi, apa jâ, Bi'? Enga' lontong, ro, Ka'. Kapan èbukka' ternyata polotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Kèrèmmaghi polè. Dâun ghedhâng atèghâ potton. Gerrang athak. Kapan èkèkkè' polotan ta' èkollè gigi colpak duwâ'. Sè ngakemmè, Mbah. Wonten. Pon. Gara-gara akatèng ka Nabbhi Muhammad, laèn ta' laèn sampèyan bân ommat lambâ'? Nikmat napa ta' nikmat? Istimewa napa ta' istimewa? Nèka è dhunnya. È alam kobhur, èpalaèn polè, Ka'. È alam kobhur èpalaèn polè ghulâ bân ajunan. Ta' padâ bân ommat lambâ'. Ommat lambâ' mon matè ngèbâ dhusa, ta' bisa èmènta'aghi sapora bi' sè odi', hadirin. Orèng Kelbung pabânnya'è dhusana sampèyan. Sèdhâ ta' mènta sapora, kèng mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, ghemmet dhusana. Amin, kote. Ko' ta' bettah sakalè cara madinna' rè. Mon è attas raceng-raceng, sè aghâlubuk dâ' è bâbâ toro'aghi. Bâh, maksod amin. È attas la aghujeng tèghâ mathengtheng, pas malèca' è bâbâ, pas ta'. Maksodda, Bu', mon sapidato dâ' iyâ jâ bâbâ, amin dâ' iyâ, ro. Dhâddhi nyamana padâ è attas ngaraceng, è bâbâ ngaraceng kèya. Oh, è attas la aghâlubuk tèghâ pellowan, pas è bâbâ malèca' mamatè. Cè' bâji' engko' mon dâ' iyâ. Hah? Bâji' aku. Jangan ya, Dek, ya. Nggak bahaya, ta. Allahumma sholli ala Muhammad. Tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. Rèng berca sèdhâ dhusana anong-ghunong, kèng mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, ghemmet dhusana adâ' sakalè. Sip, dâ' iyâ, Ka'. Nèka nyamana padâ asowara. È attas asowara, è bâbâ asowara. Dhâddhi, arè soro molaè kadâ', rè. Molaè, molaè, molaè. Ta' langkong. Molaè, molaè. Ghi' atolè, pènthong bân. Ommat lambâ' mon sèdhâ ta' ngèbâ ghânjhârân, ta' bisa èkèrèmè ghânjhârân bi' sè odi'. Orèng Kelbung nèka sèdhâ ta' ngèbâ ghânjhârân bânnya'. Kèng mon bi' sè odi' èkèrèmè ghânjhârân, èkèrèmè tahlil, kèrèmè kulhu, kèrèmè yasin, kèrèmè sodako, ghu ta' pas bânnya' ghânjhârânna. Amin. Ommat lambâ' ta' bisa, Ka'. Pala ngèbâ dhusa, dhusana pagghun. Pala ta' ngèbâ ghânjhârân, ta' bisa èkèrèmè. Mangkana dhâbuna Allah, "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Jhâ' bâ' ajjhin, Ka'. Ajjhâ' mon ajjhin bânnè dhing Qur'an sampèyan kèng ngettok rèng matè, iyâ, jiyâ. Mon bâ', Allah, Allah. Hanya ghu kèng matè, iyâ, mon dâ' iyâ. Dâ' iyâ. Allah, dâ' iyâ rowa, kèng. Bâ' ta' iyâ, mon, bâ'. Allah. Ajjhâ' kan kèng orèng la pèra' sakarat rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ommat Nabbhi Muhammad nèka, empèyan bânnya' dhusana, kèng mon bi' sè odi' ènyo'onnaghi sapora, ghemmet dhusana. Empèyan ta' ngèbâ ghânjhârân, kèng mon bi' sè odi' ètahlili padâ bân ghellâ', bânnya' ghânjhârânna. Mangkana ghulâ bângal nyaksè'è almarhum. Nèka sè almarhum. Maju, Bang. Ya. Soro molaè kadâ' nèka, Ka', nè. Ta' langkong, Pa' Salim, berkat kala' kassa, Ka'. Sè koca'an potè kassa. Berkat kala' orèng soro molaè. Panitia, nyarè ghisak beddhâi nèka. Hah? Apa? Sapa sè amonyè kuntilanak? Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, kaulâ bân sampèyan sèdhâ kèng bi' sè odi' èkèrèmè Qur'an, sè sèdhâ nèka ollè ghânjhârân Qur'an. Mangkana è Kelbung nèka kan pas bâdâ mokoddaman biyasana ghi, Ka'. Ngonjhâng tatangghâ 30 orèng, paèberri' Qur'an sajuz sanèdhâng, pas ngajhi ghi. Kassa sè sèdhâ ollè ghânjhârânna hataman Qur'an, sèttong hurup 10 ghânjhârânna. Sèttong hurup, Yasin, 20. Mon pas Qur'an èhatammaghi, èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ, wah, ca'na sapa ta' salamet, ta'? Tapè ta' langkong, ta' langkong. Sapora, sapora. Jhâ' nèka pangajiân bi' ghulâ padâ pa' tèngghi, Ka'. Kèng orèng matè sè bisa salamet èkèrèmè Qur'an nèka, mon sè ngajhi Qur'an nèka bâca'anna teppa'. Mon sè ngajhi Qur'an ta' ollè ghânjhârân, makè sè matè ta' ollè pa-apa. Apa sè èkèrèmmaghi nèka sè matè, mon sè maca ta' lè-ollè? Orèng alako ka Malaysia sè bisa akèrèman ka Madhurâ, mon sè alako èghâji. Sala ta' èghâji, tangkep polisi, naghin kèrèmè dâri Madhurâ. Orèng ngajhi ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka sè matè, mon sè ngajhi ollè ghânjhârân. Sapora ghulâ madâpa'a? È Durjân ghulâ memperhatiyaghi mokoddamah nèka macem ta' ollè ghânjhârân. Orèng ngajhi nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ orèng ngajhi nèka ollè ghânjhârân, bâdâ orèng ngajhi nèka, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' orèng ngajhi Qur'an kèng bi' Qur'anna èlaknat, hadirin. Enga' napa contona? Sapora. Bâdâ rèng hataman mokoddamah nèka, hadirin, sala ta' ollè ghânjhârân, nèka bi' Qur'anna èlaknat. Anapa? Èdhu-budhu Qur'anna. Bâca'anna èpabudhu sampè' ma'nana aobâ. Bâdâ rèng hataman nèka. Ta' jellas sè èbâca apa, karo kèng sè peddhâng dâ'-adâ' bân din-budina tho. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي على عروشها قال أنى يحيي الله بعد موتها فأماته الله ثم بعثه قال كم لبثت؟ يوما أو بعض. Ca'na malaèkat, apa sè èbâca, yâ? Arè Qur'an bânnè mamaca rè, hadirin. Nèka dhâbuna Allah, mon pas Qur'an èbâca sanèka haram, sala ta' ollè ghânjhârân, èlaknat bi' Qur'an. Bâdâ rèng ngajhi nèka, ta' kilon. Bâdâ napa tadâ'? Mertung nèka. Sapora sè nèka pangajiân. Empèyan molè nèka pas ngoca', "Jhâ' onjhâng iyâ kana' gung-sènggungan." Bânnè nyènggung rè, Ka', arè nyamana nabrak. Mon nyènggung dhi'-dhiddhi' rowa. Dhâddhi jhâ' nèka pangajiân. Mangkana kan kodhu ngabâlâ jhâ' nèka pangajiân. Ètong nèka. Nèka makè la ngajhi haram, sala ta' ollè ghânjhârân, èlaknat. Nomer duwâ'. Jhung hebatan polè. Bânnè karo kèng hurup bân sowarana bhârâng èlang. Sè hataman karo èkatella' kebbhi' èng bibirra tho. Mon tang bibir kabâlâ nga' tarbilum, pentong ka bibir ko' marèn. Ta' osa hataman, sampèyan abhâjâng, mon Fatihana ta' èkèdhing bi' kopèngnga dhibi', bhâjângnga ta' sah. Allahu Akbar. Bâdâ rèng ngajhi nèka. Ca'na malaèkat jhâ' entapok ka ngaraè. Ta' malaèkat. Bâdâ, bâdâ, bâdâ napa tadâ'? Nomer duwâ' rèya. Sè nomer tello', hadirin, bâdâ rèng hataman nèka. Polana dhing sè laèn la para' marèya, dhing dhibi' ghi' karè bânnya'. Ghu ta' mokka' ghândhu lèmpèr. Bâdâ. Haram rè ta' lè-ollè, Ka'. Ta' lè-ollè mon sanèka. Ghu ta' pas èkamaèn nyamana. Ngajhi ghâncang rè ollè, Bu. Sè pentèng jhâ' sampè' nga' ghellâ' rowa. Ghâncang nèka ta' napa, sè pentèng per huruf jelas. Coba pèrengngaghi è Madinah. È Madinah nèka ngajhi ghâncang. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ghâncang, kan? È Madinah ghâncang. Coba ka Mekkah, Syekh Abdurrahman Sudais, jhung ghâncangan polè. فجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل، الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Nèka Syekh Abdurrahman Sudes, ghâncang, tapè ma'nana pagghun ghântheng, huruf ta' èlang. È Durjan ghâncangan bânnè, katègghâ ta' jelas. È Durjan, mon è Kelbung laon, Ka'. Ngghi? Oh, mon è Kelbung laon. Bismillahirrahmanirrahim. Walladina kaparu, kaparu, wa kaddabu. Bi a, bi abi, bi abi. Rèng lèbât nyambit bâdhu Qur'an jâ jhâ' ngghi, kok. Buh, talèmpas la. Pramèla ka'dinto. Salah satu kehebatan umat Nabi Muhammad bisa èmènta'aghi sapora ketika sèdhâ, bisa èkèrèmè ghânjhârân bi' sè odi'. Mangkana ghulâ mangkèn bângal nyaksè'è almarhum Ibu Toya sareng Bapak Tuyan ka'dinto èpasalamet, èpabhâjhrâ bi' Allah, karna mangkèn èkèrèmè ghânjhârân, karna mangkèn èsadhâkaè, karna mangkèn ènyo'onaghi sapora. Amin, Allahumma. Sè terakhir, umat Nabi Muhammad è kemudian è akhèrat èberri' syafaat dâ'-adâ', ètolongè dâ'-adâ' bi' Nabi Muhammad, ter teppa'a kaulâ ajunan. Amin. Amin. Allahumma. Demikian sekilas info. Yâ, dimma toman ta' korang kakè, Bu? Pagghun korang ngedhong, korang abit, korang lanjhâng. Bahaya tuan rumah nè, rèng. Korang lanjhâng. Tertulian di. Tertulian di putra. Yâ, orèng nèka bâdâ keluarga, bâdâ sampè' apolowan la. Nabi Ibrahim nèka sampè' seppo, baru èparèngè kasokanna Allah, ngghi. Sè ghi' ta' andi' pottra, terus andi' pottra. Sè la andi' pottra mandhâr dhâddhi na' poto solihin solihat. Sè lakè' sè ghi' ta' abinè mandhâr dhuli tapangghi bân judhuna. Sè binè' sè ghi' ta' alakè, mayu alakè engko', Lè'. Sapa kakak? Pon, saka'dinto. Sanaos sampèyan ghâjâ' sè bâdâ, Pak. Sanaos sampèyan ghâjâ', samoghâ bâdâ manfaat, èngghi. Mandhâr tapangghiyâ polè. Yâ onjhâng polè. Mon ta' èonjhâng polè, yâ lo' atemmo. Dhâr padâ lanjhâng omor sè barokah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna wa ma tasaddaqa sahibul hajah hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah bi hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami' arwahi abaina wa ummahatina wa ila jami' arwahi man ijtama'na bisababihim. Khususan ila hadratil marhumah Ibu Toya, wa ila hadratil marhum Bapak Tuyan, wa usulihima wa furu'ihima wa ahli silsilatihima, wa ila jami'i man intasaba ilaihima indal qubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum, waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran, ya Allah. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa'afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim, wa askinna fi jiwarihi fi darin na'im, wa na'imna bil jannati bin na'imil muqim. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yawma yastasfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis syafa'ah wa min ahlis salamah fid dunya wal akhirah. Allahumma arhamna wa jami'al hadirin idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.